лагьай февраль дидед чӀалан югъ яз вири уьлквейра къейдзава. Дидед чӀал им сифтени-сифте чи руьгьдин хазина я, ам чи рез я. Зи дидедин лайлаяр, авур чӀал я лезги чӀал. Зи кьепӀинин хиялар, авур чӀал я лезги чӀал. Вучиз ятӀани, чни балайри, чи чӀала лезги чӀални ишлемишзава, урус чӀални ишлемишзава. Ихьтин чӀалаз чӀал лугьуз жедач. Дидед чӀал сифтени-сифте ам чи мез я. Инсандиз къвезвай несилриз ирс яз пуд шей яз тазва: чил, чӀал ва бубайрин адетар. Дидедин чӀал им бедендик руьгьдин лувар кутазвай къудратлу такьат, агъзурралди инсанри са дидедин веледар хьиз агудзавай, сад ийизвай къуват я. Квез дидедин чӀалакай мисалар чидани, балаяр? Гъилер хкаж зун. Гъилер хкаж зун, балаяр. Лагь, Чаруш. Дидед чӀал чирзавай инсан чӀехи бахтуникай магьрум я. Ацукь, аферин. Мад лагь, Чаруш. Дидед чӀалан иеси кьадай кицӀиз ухшар я. Аферин. Лагь, Кобеда. ЧӀал чидайди арифдар я. Аферин. Мадни ни лугьуз, балаяр? Хциз чӀал чин тийидайди тахай диде хьиз я. Хциз чӀал чин тийидайди тахай диде хьиз я. Аферин. Исятда, балаяр, чаз, чи лезгийриз, чи чилерал абур алимар атай вахтунда, алимар атай вахтунда абуруз бегенмиш тир чи лезгийрин кьуьл, лезгийрин кьуьл. Чаз лекьер лугьузва. Кьуьлзавай руш чаз дурнадив гекъигзава, кьуьлзавай гадани лекьер я. Ингье чаз чи Седагет Керимовади, машгьур шаир Седагет Керимовади кхьена шиир «Чун лекьер я». Ада чун лекьерив гекъигзава. Исятда за квез шиир «Чун лекьер я» кӀелда. Лекь лагьана дегь чӀавара чаз парада, лекь лагьана чаз жуванда, чаз чарада. Чун лекьерив гекъигайди я кичӀевилер чин тийидай. Чаз лекьер хьиз килигайди я кьил хураваз фин тийидай. Чаз къуншиди лекь лагьана дагъдин синел муг ийидай. Чаз дустуни лекь лагьана чилин винел муг ийидай. Лекь лагьана сада хъуьрез, сада кичӀез, сада хвешиз, сада течиз. Гьич чалагъан лагьанач чаз цавар рам авур, я къузгъундин тӀвар ганач чаз иви хъваз гьазур. Чаз садани цӀиб лагьанач, вилерни кваз ичӀи, мичӀи. Чаз садани рангар чӀулав, хуьруьз гъидай хабар чӀулав пехъ лагьанач, кӀек лагьанач чаз садани, вечел къару, такабурлу. Ингье ажуз акур чӀавуз кьил виликдай хпал акъудай, кьил виридалай вине кьадай, зайифбуруз кӀуф ягъдай. Чаз вирида лекь лагьана дагъларини рам ийидай, цаварини дагъларини чун такурла гъам ийидай. 12000 къузгъундилай викӀегь жеда лагьана чаз. Лекь акурла, чалагъанни муьтӀуьгъ жеда лагьана чаз. Чун вуж ятӀа чир хьанани, я лезгияр, лекь гафуни куь хиялдиз нур гъанани, я лезгияр, чун дуьньядиз мад лекьер хьиз атун герек. Чи дустариз, чи душманриз чун лекьер хьиз акун герек. Гьикьван кӀеве хьайитӀани, лап рекьидай бередани, чун лекьер хьиз рекьин герек. Им я чаз Седагет Керимовадин шиир «Чун лекьер я». ВикӀегьвал акур вахтунда чун лекьерив гекъигай тир гьава дида. Чи лезги халкьдихъ авазва, балаяр, гьакӀ мисалрилай гъейри чаз авазва шиирарни. Чи шаирри лезги чӀалаз гзаф шиирар теснифна. Завай инал къалуриз жеда шииррикай Алирза Саидова теснифна чаз лезги чӀалакай шиирар. Сажидин Саидгьасанов, квез виридаз малум я чи Сажидин Саидгьасанов, Ханбиче Хаметовади теснифна, СтӀал Сулейман, Арбен Къардаш, Изудин Нагъиева ва масабуру. Квез лезги чӀалакай, балаяр, шиирар чидани? Вун зи рикӀ я, зи чан я, вун зи рахун, зи ван я, вун зи рикӀиз масан я, чан зи лезги чӀал. Зун са гъвечӀи аял тир, дидедин чӀал чирдайла, вун датӀана герек я, къачузвай гьар камунал. Аферин, мад лагь, Чаруш. Зи лезги чӀал, дидедин чӀал дуьньядин вири чӀехи чӀаларилай ширинди, Зи кьисметда шадвилин йисуз жин, гуьзгуь я вун хвейи халкьдин зигьинди. Ацукь, аферин. Мад чидани, балаяр, квевай лугьуз жеда? Лагь кван, Лавира. Зи дамах, зи булах, зи лезги чӀал, агъзуррикай сад Аллагьди гайиди, зи ирс, зи руьгь, зи виждандин лезги чӀал, руфунамаз япар яз ван хьайи чӀал. Аферин. Аферин, мад, мад, вава, мума чуруш. Бесра. Аферин. ГьакӀ хьайила, балаяр, ибур язва ча лезги чӀалакай шиирар. ГьакӀ лезги чӀалаз, балаяр, гзаф маниярни ава. Лезги чӀал чи вини дережадиз хкажнава ва лезгийрихъ авазва дегь замандин манияр. Исятда чна тамамарда дегь замандин мани, амма Загъа туш, Загъа. Гьикьван гзаф чӀалар чир хьайитӀа, гьакьван хъсан я. Ам инсандин девлет я. Амма дидедин чӀал чир тахьун, адаз гьуьрмет тавун ам айиб я. Лезги чӀал чи халкьдин ван я вун, лезги чӀал чи халкьдин девлет я. Лезги чӀал зи чӀал я, рахун тавурла чӀал кьуразва. Халкьдин виридалайни къудратлу ва хци яракь чӀал я, лугьуда Гьажибег Гьажибегова. Сагъ я лезги халкь. Исятда чна яб акалда «Сагъ я лезги халкь» шиирдихъ. Руслан Шайдаева кхьена. Руьгьдик милли кӀел кумай кьван сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил кимай кьван, чи яйлахрик цуьзумай кьван, чна чаз чан рикӀ зумай кьван сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, Кьусар, Къуба, сагъ амай кьван лезги бубаяр, лезги диде, лезги бубаяр, сагъ я лезги халкь. Лезги хуьре кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь, сагъ я лезги халкь. Тарсара, балаяр, чаз гзафни-гзаф ван къвезва. Повторять ама, рассказать чирна, встречатьна кӀанда, постараться жеда, продолжитьна, обижатьна, завидовать мир, сомневаться жезва, позорить хьанва, подуматьна. Вучиз ятӀани гзафни-гзаф бязибуру дидед чӀал гьа икӀ рикӀелай ракъурзава. Яни дидед чӀалазни ухшар туш я урус чӀалазни. Гзафни-гзаф чи чӀала урус гафар ишлемишзава. Гьа иналди мад за къалуриз жеда дидединни хцин кагъаз. Гьана за кӀелда квез кьве цӀар шиирда. Чар хтанай дидедиз техникумдай хцелай. Привет ваз, мамуля, студентдин мецелай. Срочно пул ракъура, я прошу, кӀевелай. Дидедини кхьизва: хорошо, за ваз къе перевод ракъурда, только кӀела хъсандиз, остальное за хьурда. Иниз килигна, ихьтин дидедиз гьелбет, гьа вич хьтин чӀал жеда, веледдизни туш гьуьжет, чӀала чӀуру хал жеда. Гьавиляй, балаяр, чна чи къвезвай несилризни тербия гана кӀанда, чна чи чӀал рикӀелай ракъурна кӀандач. Гьа инал мадни за къалуриз жеда шиир «Асиятан жалоба», кӀелда чаз Исаева Саидади. Зун публично оскорбитьна сада, свадьбада любимый дочь тухузвай, ада родной язык не знаю я лугьузвай, лугьузвай хьи, родной чӀал чир тавуртӀа, урус чӀални невозможно усвоить. Бес кто я кьве чӀаланни гъавурда авай, ийиз кьве языкни усвоить? Лезги чӀалан газеты не читаю, ну и что? Это не есть чӀуру кар. Ложь не люблю, правдой я питаюсь, я лезгинка, куьн я вири урусар. Ацукь, аферин. Ингье им яз чи Асиятан жалоба шиирда ана. Гьавиляй, балаяр, квез чна сифтени-сифте чи лезги чӀал рикӀелай ракъурна кӀанзавач. А лезги чӀал чи дидедин кьепӀинихъ лайлаяр кӀелай чӀал я. Ам чи ивидихъ галаз чи дамаррай къвезвай чӀал я. ГьакӀ хьайила лезги чӀалаз гьуьрмет ая, адакай ваз шуьрбет ая, герекбуруз куьмек ая, дакӀанбуруз нифрет ая. Язух зи лезги чӀал, ваз кьазвай зулум, тек са Худадиз я жеда малум, лугьуда чаз Арбен Къардаша. Ибур камаллу келимаяр я чи шаиррин. ЧӀал квадармир, миллет квахьда, ам квадаруникай хиялдач, чи хазина, девлет квахьда, бубайри чаз гьалалдач. Лезгинкадал илига, им чаз кхьенва Седагет Керимовади. Исятда чаз кӀелда и шиир Гиджима. Лезгинкадал илига. Ягъ я стха, лезгинкадал илига, и макьамдин аламатдиз килига. Далдамдинни зуьрнедин ван атайла, адан аваз зи дамарра гьатайла. Чил зурзада, зи кӀвачериз вер къведа, шад жеда зун, зи вилериз хъвер къведа. Ягъ я стха, лезгинкадал илига, ви ялавди куькӀуьра зун алуда. Элкъуьра зун, гелкъуьра зун, галуда, гъвечӀи дердер зи рикӀелай алуда. Хажалатар пара хьанва чи чанда, гъариб я зун жуван хайи ватанда. Лезги стха, лезгинкадал илига, чун гьи йикъаз аватнатӀа килига. Вич вуж ятӀа рикӀел амач парадан, кьегьал ксар пурчук хьанва чарадан. Руфуна фу, тандал пекер алачир, гъилер агуж, чанда такьат авачир. Гьеле хьи, чав бубайрин кӀвал амазма, гьеле хьи, чав дидейрин чӀал гумазма. Лезгивилин маса лишан аматӀа, чи рухвайрихъ яраб гьунар куматӀа, тахьайтӀа чахъ чӀехи къванер галукьда, чун чи чилел чил амачиз амукьда. Амукьда чун цирибар хьиз кӀвачерик, акатда чун чан аламаз накъварик. Ягъ, чан стха, лезгинкадал илига, ахъая вил, накьуд патахъ килига. Къе са зурба пар ава чи далуда, хъсанва чун, ша хварай авуда. Чир хъия чаз чун гьим ятӀа, вуж ятӀа, элкъуьра чун, лезги хъия, жедатӀа. Дидедин чӀал хуьх. Исятда, балаяр, исятда чаз чна къалурда чаз сегьне «Бубани хтул». Ша, буюр, балаяр. Салам алейк, буба. Алейкум салам, чан бубадин. Вун мектебдай хтанани? Эхь. Ша зи патав ацукь. Эхь, хтана. Ви рикӀ алай тарс гьим я, чан бубадин? Русская литература. Бес ваз лезги чӀал кӀан тушни? Лезги чӀал заз гьакӀан чизва, лезги чӀалай арге авач кьван. Ви рикӀ алай шаир вуж я? Пушкин я, буба. Пушкинан шиир рикӀел аламани? Буря мглою небо кроет, вихри снежные крутя. Ваз и гафарин мана кьванни чидани? Буря, буря, небо цав, живеди, снежный живеди. Мици гафарин мана ваз чидачни? Бес ваз буря тӀурфан тир чидачни? Я чан бубадин, ваз я лезги чӀал чизвач, я ваз урус чӀал чизвач. Исятда чна тамамарда мани, чи халкьдин мани «Пейкер баха». Салам алейк, пейкер баха, чаз чи яд далдам авач. Зунни зи яр хел хьанавач, серин тадиз далдам авач. Уф, чан аман, чандиз дарман аман, бес мус хьурай вун чаз мугьман. Уф, чан аман, чандиз дарман аман, бес мус хьурай вун чаз мугьман. Лезги чӀал зи халкьдин ван я лугьун. Лезги чӀал ам чи намус я, ам чи руьгьдин девлет я, лугьуда чи бубайри. Исятда чна къалурда квез сегьне новелла «КӀвач, кьул, кам, къадам». Практикадиз хтанвай студент, университетдин студент Сабина муаллимдиз тарсуна кӀуьд лагьай классдин ученик Сабира суал гузва. Сабина муаллим, лезги чӀалал кӀвачиз гьикӀ лугьуда? КӀвач я ман. Ваъ, муаллим. Маса гаф авач эхир. Ава, муаллим, кӀвачиз кӀур лугьуда. КӀур синоним я. На суалдиз ганвач, Идрис. Хьуй ман, гьамни синоним тушни? Месела, балкӀанди кӀвачив яна лугьуз жедач, балкӀанди кӀурув яна лугьуда. Вун гьахъ я, Идрис. Ламра кӀурув яна женнетдиз авахьна, лугьузва чи бубайрин мисалра. Мад лезги гафар гьихьтинбур лугьудай, муаллим? Ваъ, Идрис, вуна зун кӀеве твазва, за лугьуда: кӀвач, кьуьл, къадам яни? Эхь, муаллим. Гила, аялар, чна исятда кӀвач, кьуьл, къадам квай са шумуд предложение туькӀуьрда. Муса, лагьана. Завай зваркай мукьвандал кьуьл ийиз хьанач. Гьайиф, кьуьл ийиз чир хьана кӀанда, чан дуст. Вуна гьикӀ лугьузва, Мадина? За ацукьнавай кицӀе кьуьл эцяна. Мадни. Бубадин рибуз камаралди кӀвализ гьахьна. Мурад, вуна вуч лугьуда? За зардиз футболда кьуьл эцяна, агъсакъалар аста камаралди къекъвезва. Аферин, Мурад. Аквазвани чаз, аялар, чи дидед чӀал гьикьван девлетлуди ятӀа? Ацукь. Исятда чна къалурда сегьне «Дидени гада». Ша, балаяр, буюр. Я чан хва, бесра телефондиз къвалма. Мектебдиз фидай вахт хьанва. За суфрадал тӀуьнни эцигна, вун сагани къвезвач, я вун мектебдизни физвач. Къарагъ фена жуван парталар алукӀна мектебдиз вач кван. Алатнава, чан дуст. Заз и гададиз вуч ятӀани чизвач. Я чан хва, вун телефондихъ къарагъна, хтана и компьютердихъ ацукьна. Исятда ви бубани хкведа, амай вахт галаз хкведа. Мектебдиз фенвач лугьуз. Ваз акуна, атӀа жи къунши ана Гьалис мама гада авач. Гьана фена кӀелни авуна, хтана муаллимвиле кӀвалахзава жи школада. Машинни къачуна вичиз. Ваз мус жеда бес диплом, гьа? Абур вири кӀекер я, чан. Чан хва, вакай кӀек мус жеда бес, вакай кӀек мус жеда. Ацукь, балаяр. Таракъ-паракъ, рахун яракъ. Рахун тавурла, чӀал кьуразва. Чи дидейрин, бубайрин лезги чӀал чи сифтени-сифте чи дидедин лайлай, чи ширин мез чна хвена кӀанда. Дидед чӀал ам чи руьгьдин мез я, амма дидед чӀал хуьн тавуртӀа, чна чи миллетни кваз квахьда. Гьа иналди чи къенин сувар 21 лагьай февралдиз бахшнавай дидед чӀалан югъ акьалтӀарзава. Атайбурузни чухсагъул. Къе 21 лагьай февраль дидед чӀалан югъ я. Сифтени-сифте заз лугьуз кӀан, мубарак ийиз кӀанзава чи лезги чӀалан учительницайриз ва гьакӀ виридаз и къенин суварин югъ. Къе инал тухвай тарс гзаф метлеблу, гзаф хъсандаказ, гзаф зегьмет чӀугуна тухуна Рукнин учительница. Чухсагъул ваз, ихьтин чаз къе тарс тухуна. Чна лугьузва хьи, чӀал квадарна кӀандач. Куьне гьана гзаф зегьмет чӀугвазва, чӀал квадар тавун патал чи аялри, урус гафар лугьун тавун патал. Чна гьикӀ лугьузва, например, урус чӀалан тарсуна лезги гафар ишлемишмир лугьузва. Гьа гьакӀ чна лагьана кӀанда, лезги чӀалан тарсуна урус гафар ишлемишмир. Гьам куьне кардал чӀугунни ийизвайди зегьмет, чӀугунни ийидайди я, чухсагъул квез. Мад лугьуз кӀанзава заз, Рутмина учительница, ихьтин хийирлу, метлеблу тарсар тухвайла чи аялриз гзаф хуш къведа, чирвилер хкаж жеда. Чухсагъул мад сеферда чи учительницайриз, ваз къе и тарсуна. Сагъвал гуй Аллагьди квез, чан сагъ хьуй, и куь аялрихъни еке агалкьунар хьуй. Чухсагъул, Майна учительница. Сагърай куьн. Къе 21 лагьай февраль дидед чӀаларин югъ яз малумарна вири дуьньяда. Виридаз и сувар мубаракрай. Ва сифтени-сифте и карда зегьмет чӀугвазвайбур язва хьи, дидед чӀалан тарсар гузвай муаллимар. Къе Рутмина учительница чаз тухванвай тарс гзаф менфятлуди хьана, хийирлуди хьана. Эвер гузва ада дидед чӀал хуьх лугьуз, заз чида, аялар, генани чна къе гьа кардин вилик тухвана са камуни. Чухсагъул, тарс гзаф хийирлу тарс тир. Сагъ хьуй, чан сагърай.